E schéine gudde Mëtteg an häerzlech wëllkomm bei AWI TV um leschten Dag vun der 41. Foire Agricole live hei aus der Däichhal an aus den Däichwise vun Ettelbréck. Eng super Editioun och a punkto Wieder. Alles ass gemaach, all Dësch ass gedeckt fir dass dir iech hei kënnt defouléieren. Et si scho ganz vill Leit hei, dir héiert et vläicht schonn hannendrun an d'Ambiance ass Gutt, se kinnt net besser sinn. Dat gesäit een och an de Gesiichter vu mengen 3 Invitéen. D'Anne Dirks ass bei mer, de Michel Thielen an de Bob Steichen, de Buergermeeschter vun der Gemeng Ettelbréck. Bob, ech mengen, du kanns dat direkt bestätegen, wat ech gesot hunn. Jo, gudde Mëtteg, Camille. Also ech, jo, et ass excellent dobaussen. D'Wieder passt, et mierkt een bei de Leit, et ass eng gutt Stëmmung. Et kënnt een awer nach gutt derduerch an et ass awer iwwerall gutt gefëllt. Déi Leit, wou ech elo de Moie, mat deenen ech de Moie geschwat hunn, et waren awer scho puer, déi sinn och alleguerten zefridden. Ech sot elo grad zu hinnen zwee, D'Leit sollen och vun den Aussteller, vun deem wat gebuede gëtt, gefält jidderengem. Also ech mengen, mir hunn eng eng gutt Editioun dëst Joer hei erëm op d'Been gesat. An du hues et de Moien och um Radio gesot, 6.000 Leit méi schonn um Freiden an um Samschden, dat versprécht. Dat heescht, mer kinnten dëst Joer un déi 50.000 kraze goen. Mee et geet jo och engersäits net onbedéngt nëmmen ëm déi Zuelen, et geet jo och ëm d'Qualitéit vun de Leit. Si verdeele sech gutt, 9,2 Hektar, dat ass a sech ideal fir jidderee. Mee esou séier wéi de Moien de Parking Schieren Voll war hallwer 11, dat gouf et nach ni, hein? Nee, effektiv, d'Leit si mat Zäiten un, wat och gutt ass, well wann een alles wëll kucke goen, muss ee sech scho vill Zäit arechnen, well d'Foire, 9,2 Hektar mécht een net einfach an zwou Stonnen, dat ass richteg. An dofir si mer frou, datt d'Leit hei sinn an hoffen och, datt hinnen alles gefält, esou wéi se sech d'virstellen. Dir huet alles preparéiert, 350 Aussteller, Misch, an d'Waardeschlaang, déi gëtt ëmmer méi laang, du kriss quasi all Stonn en Telefon. Kënne mer och d'nächst Joer derbei sinn, oder? Oder méi grouss ginn op alle Fall, ne? Jo, ech denken den Andrang ass grouss. Ech ignoréiere mäin Telefon einfach gekonnt haut nach an dann d'nächst Woch, da ginn ech erëm dra fir déi do Telefon. Ettelbréck ass d'Haaptstad vum Land dës 3 Deeg. Eng formidabel Vitrinn natierlech och fir d'Stad selwer. Bob, et kann een och deene Servicer, déi hei am Asaz si vun der Gemeng Ettelbréck, net genuch Merci soe fir dat, wat se leeschten. Nee, dat ass, dat ass ganz richtig. Also et geet jo, et si jo net nëmmen déi eng, zwou Woche virdrun, mee mir hunn ëmmer soss nach ëmmer e bëssen am Geck, mee et war, denke ech, net gesot, méindes no der Foire fänkt de Plange vun der nächster Editioun un. A mir hunn natierlech nieft der Ekipp vun deene 4 Leit, déi déi haaptsächlech bei der Organisatioun vun der Foire involvéiert sinn, awer ganz, ganz vill Leit vun insgesamt vun der Gemeng, déi hei um Terrain am Asaz sinn. An ech muss soen, ech hu se jo déi lescht Deeg, ech war elo awer dës Woch bal all Dag ganz vill hei an ech hu se dann natierlech vill mat hinne geschwat, vill begéint an d'Laun war bal ëmmer gutt. An a wa se net gutt war, hat mer et och ganz séier gekläert. Dat ass jo dann ëmmer, dat ass jo normal och, datt mol eng Kéier iergendwann, wann et richteg stresseg gëtt, d'Emotiounen mol eng Kéier kënnen e bësse méi héich kommen. Dat ass jo och gutt, dat gehéiert jo och derzou. An dat alles dréit jo och derzou bäi, datt een sech da erëm Gedanke mécht. Dat si jo ëmmer esou Saachen, déi een dann héiert a wou een da erëm denkt, okay, dat kënne mer vläicht erëm besser maachen. An also ech kann all eis Leit nëmmen, nëmme luewe fir déi formidabel Aarbecht, déi se hei iwwert all déi Deeg, déi Wochen hei geleescht hunn. Dat ass och, dat ass de Mérite vun der Ekipp, déi et organiséiert an et ass de Mérite vun all deene Leit, déi et och um Terrain ëmsetzen. An ech muss soen, als Buergermeeschter sinn ech immens houfreg op all déi Leit. Wierklech. Apropos Terrain, 9,2 Hektar direkt beieneen ze weisen ass schwéier. Eise Kolleg Xavier Salomon huet dat hikritt. Lo passt mol op, et geet iech jo elo scho gutt, mee lo kritt der Héngerhaut, wann der déi Biller hei kuckt. Hei ass hie mat der Dron iwwert de Site geflu, moies fréi, wéi nach net grad esou vill Leit hei war. Kuckt iech dat doten un. Dat ass real time gefilmt. Also lo si mer hei just virun der Däichhal, gesitt der. Lo gëtt et heiansdo e bësselche knapp a geféierlech. Jop, mat der Drone drënner erduerch. An da lues a lues entdecke mer. Bob, du kanns selwer emol kommentéieren, wann s de wëlls. Jo, voilà, also lo, bon, gesäit een, hei ass d'Haaptallee, d'Feemannallee, wou och eis Lëtzebuerger Maschinnenhändler ausstellen. Dat ass och e bëssen ëmmer een Highlight op der Foire Agricole. An da gesäit ee relativ gutt, datt et gutt gefëllt ass. An da komme mer op déi Plaz, wou mer och een Fussballsterrain mat integréiert hu, wou och nach Maschinnen ausgestallt sinn, wou awer och dann de Landwirtschaftsministère, d'Ackerbauschoul, hannendrun gesäit elo d'grousst Zelt vu Convis. An et gesäit een einfach insgesamt, déi Biller sinn natierlech excellent, wéi gutt a wéi gutt och alles verdeelt ass a wéi gutt et awer och gefëllt ass an datt awer och ëmmer dertëscht genuch Plaz ass, wou d'Leit kënne goen. Do komme mer op de Site, déi aner Säit vun der Uelzecht, wou dann eben och d'Gringlanddeeg, déi international Gringlanddeeg sinn an och alles ronderëm d'Thema Päerd. Also ech mengen, esou wann een dat iwwert de ganz Site kuckt, wéi alles verdeelt ass, wéi et opgeriicht ass, wéi et organiséiert ass, jo da mécht dat engem och Loscht fir driwwer ze goen. Extra nach e puer Brécke gebaut, där Mobiller mat däitscher Hëllef, ne, iwwert d'Uelzecht. D'Sécherheet vun de Leit ass garantéiert um ganze Site. Jo, also mir hunn och Leit, déi sech wierklech ëm dat Thema këmmeren. Mir hunn och permanent den CGDIS hei um Site. A mir hunn awer och bei eis op der Gemeng Leit, déi fir d'Thema Sécherheet zoustänneg sinn, déi och ganz involvéiert sinn an der ganzer Planung, och all Dag hei sinn. An jo, dat Zesummespill vun all deene Leit an all all déi Puzzledeeler, déi fannen iergendwéi excellent zesummen. An dat do ass dann d'Resultat. An hei gesi mer d'Biller vun elo grad. De Sam Dickes war elo just mat der Dron ënnerwee. Kuckt emol schonn hei, wéi vill Leit do an de Gäng sinn. Ass sensationell, he? Voilà, an et gesäit een och relativ gutt uewen, wéi de Parking Schiere gefëllt ass. Dat heescht, et weist eigentlech, jo, datt et, et ass natierlech vum Wieder dëst Joer och perfekt. Jo. Perfekt och fir laang hei ze bleiwen, ne? Wéi et esou déck waarm war, wéi mer Ettelbréck-Plage hei gefeiert hunn, do waren et 35 Grad. Hei ass et agreabel, hei kritt een och iwwerall eppes ze drénken an z'iessen. An wéi leet een sech am beschten u fir heihinner ze kommen? Net wat den Transport ubelaangt, mee wat den Ticket ubelaangt. Nach séier, vläicht och virun der Kees, huet de Misch gëschter gesot, online den Ticket huelen, ne? Genau, genau, online Ticket huelen, well do brauch een dann och net an der Kees ze waarden, fir sech en Ticket ze kafen. Dat heescht, déi Minutten huet ee sech scho gespuert. An och déi zwee Euro pro Ticket. Wéi gesot, d'Kanner ënner 16 Joer mat Begleedung, déi komme gratis eran. An wann ech da scho beim Thema sinn, mir hu schéint Wieder, cremt Iech an, zitt eng Mutz op de Kap, well d'Sonn, déi ass um Programm. Genee, herrlech Biller, besser kinnt d'Meteo jo bal net sinn. An dann kucke mer natierlech och emol nach zréck op den Dag vu gëschter, bëssen d'Impressioune vun eisem Mobile Reporter, déi natierlech och elo gläich zum Asaz kommen. Hallo Jan. Hallo Nico. Hei gëtt un alles geduecht an u jidderee geduecht. Tiptop. An Kameramann schmaacht et eng Kéier mat der Kamera nicken. Ah jo. Wann alles ronderëm ze bidden huet, deen ass grad eng Méck am Gaang mer hei duerch d'Gesiicht ze fléien. Foire Agricole, dat huet fir mech ugefaangen, wéi ech 4 Joer al hat. Vläicht kënne mer d'Leit awer eng Kéier e bëssen erféieren, datt se all wakereg ginn. Salut! Eent, yay! Ganz vill Interaktivitéit hei um Site an natierlech fannt der alles, de ganze Programm och vun haut, mer kënnen net alles opzielen, op fae.lu. An dat heien ass och d'Broschür, déi erauskomm ass fir d'Foire Agricole vun dësem Joer mat allen Informatiounen dran. Stolz op eis Regioun steet grouss drop an esou ass et dann och. An wa mer elo zu de Leit soen, se sollen heihinner kommen, da kënne se natierlech och interaktiv mat de Kanner ënnerwee sinn. Du hues e ganz Koup Ateliere programméiert, ne? Jo, also fir d'Kanner ass ëmmer eppes lass hei. Vun deene sëllege Stänn, déi kannerfrëndlech organiséiert sinn. Dat heescht, mir hunn do Sandkëschten, wou d'Kanner kënne spillen. Awer och, ech hunn scho ganz vill Kanner hei ronderëm lafe gesinn, déi schéi bemoolt sinn. Bis hin zu dann eben den Déieren, déi se kënne kucke goen an och deelweis upaken. An, jo, wéi gesot, d'Maschinnen net vergiessen, well do sinn dann déi grouss Trakteren, déi ganz interessant sinn. Traditioun, Mich huet och moies déi schéi Mass hei um Stand virun der Däichhal. D'Lëtzebuerger Landjugend a Jongbaueren hunn do hir Mass de Moie gehal. Mir kënnen e puer Biller kucken, och vun deem traditionelle Rendez-vous. Natierlech war den Dechen vun Ettelbréck an Dikerech, de Romain Richer, deen, deen duerch d'Mass gefouert huet, dee mer och nach wäerten herno bei eis hei um Plateau begréissen. Dat huet Traditioun, dat ass och e wichtege Bestanddeel. Hei gesi mer d'Biller vun de Moien. Jo, also dat war dann haut de Moien, waren eng sëllege Leit komm, fir d'Mass kucken ze kommen. An dat war och, wéi gesot, dat ass eppes, wat schonn zënter Joren hei op der Foire. gemeet gëtt. Dat ass, dass d'Sonndesmass, déi soss zu Ettelbréck an der Kierch gehal gëtt, déi gëtt dann bei eis op der Foire gehalen. An ech denken, fir d'Kierchegänger ass dat och ëmmer eng flott Occasioun, fir an engem anere Kader eng Mass matzemaachen. Also, et gëtt vun allem hei. Dat ass dat, wat d'Foire Agricole ausmécht. Ech loossen de Buergermeeschter d'Leit dann nach offiziell invitéieren. Kommt heihinner, bis den Owend 7 Auer ass et derwäert, op Ettelbréck ze kommen. Op jidde Fall. Also, et ass jo esou, wann d'Wieder esou gutt ass, datt scho ganz vill Leit moies kommen. An mir ginn awer relativ gutt, och wann een elo d'Situatioun kuckt ronderëm Ettelbréck, wat den Trafic ugeet, datt et eigentlech relativ elo éischter entspaant ass. Natierlech direkt op Park and Ride ufueren, virun allem Laduno, Karelshaff, dat klappt excellent. Ech hu elo virdrun nach Leit begéint, déi aus England kommen, déi awer iwwer d'Luga, bei der Luga involvéiert sinn, hei sinn an déi waren um Park and Ride Ladun an et huet excellent geklappt fir heihinner ze kommen. Dofir nëmmen de wierklechen Appell, kommt nach op Ettelbréck, et ass nach genuch Zäit, mir hunn nach 6 Stonne virun eis, bis mer dann offiziell d'Foire dann erëm mussen zoumaachen. Vläicht si mer och bësse frou da wann déi 3 Deeg ëm sinn, mee trotzdeem, kommt nach roueg de Mëtteg heihinner, well et ass definitiv derwäert.